Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Хатастааҕы орто оскуола иһинэн үлэлиир кадетскай кылаас салайааччылара. Ол курдук Егор Оконешников уонна Петр Никифоров. Үтүө күннэн! Үтүө күннэн! Петр Андреевич Хатас нэһилиэгиттэн төрүттээх икки уоллаах Федора Дмитриевна Андрей Петрович Никифоровтар улахан уоллара. Оскуола кэннэ Дьокуускайдааҕы педколледж физкультураҕа отделениетыгар үөрэнэ киирэр, бүтэрээт Аллайыаха улууһугар учууталлыыр. 2010 сыллаахха үөрэммит Хатас оскуолатыгар кэлэн үлэтин салгыыр, физкультура спорт институтун бүтэрэр, бу кэмҥэ армияҕа сулууспалаан сержант буолбута. Кэргэнэ Виктория Петровналыын түөрт оҕо тапталлаах төрөппүттэрэ. Ыал аҕата саха эр киһитин сиэринэн бултаан-алтаан, балыктаан иллэҥ кэмин атаарар. Петр Андреевич 2017 сыллаахтан Хатас оскуолатыгар кадетскай кылааһы иилээн-саҕалаан арыйбыта, номнуо иккис выпуһун бэлэмниир. Кинини кытары биир санаалаах эмиэ физкультура учуутала, кадетскай кылаас салайааччыта Егор Алексеевич. Кини Наталья Михайловна уонна Алексей Егорович Оконешниковтар дьиэ кэргэттэрин иккис оҕолоро. Физкультура уонна спорт институтун бүтэрэн 2018 сылтан төрөөбүт, үөрэммит Хатас нэһилиэгэр үлэтин саҕалаабыта. Кэргэнэ Ангела Николаевна музыка учуутала, кыыстара уһуйаан иитиллээччитэ. Егор кыра эрдэҕиттэн спорду өрө туппут ыччат. Многоборьеҕа мас тардыһыыга күүскэ дьарыктаммыта, ол да быһыытынан оҕолору чөл олоххо, спортка угуйар. 2022 сыллаахха ыытыллыбыт бастыҥ кылаас салайааччыта күрэххэ Дьокуускай куоракка бастаан турардаах. Дьэтон буоларын курдук бастаан биһиги тугастырбытын билиһиннэриэххэ. Биһиги полевой кухня курдук убаһа этинэн иристээх, овощелаах жоркой ыстыахпыт. Сөп уонна? Уонна түргэнник оҥоһуллар греческий салат оҥоруохпут. Аха. Дьэ, бу астары уолаттар мээнэ талбатылар. Ол курдук, хас сылын ахсын бу кадет, кадетскай кылааска үөрэнэр оҕолорун илдьэ поход буоллун, лааҕыр буоллун дьэ сөбүлээн астыыр аскыт. Плиткаҕа да буһарыахха сөп, бу манна кухняҕа эбэтэр таһырдьа эмиэ астыахха сөп. Хаҕалыахха дии. Дьэрэ. Ан бастаан? Бастаан эппитин кырбыахха. Аха. Чэ, бастаан эппитин Петр хаҕалаата итини быһарга, онуттан ыһаарыллыбыт буолла дии бастаан. Дьэ, Егор, бу кэмҥэ эн холобура бу бэйэҥ кылааһы ыларгар бу бастакы кылааскын ыллыҥ дии? Билиҥҥи иккис кылааһым, алтыс кылаастар билигин. А так бу инники кылааһым 18 сыллаахха ылбытым. Саҥардыы үлэлии бараммын. Бэһис класстар это барыта уолаттартан гендернай экспериментальный класстан это. Барыта сүрбэ гол баар этэ. Кинилэр билигин студеннар, аҕырыктар армия дьаллар. Онто дьэн холобура бу кадетскай класс хаһаҥҥыттан уонна туох ыаллаах-хоруктаах арыллыбытай? Кадетский класс... Араһабанна Петр буолуо дии? Кадетский класс 2017 сылга директорбыт Николай Владимирович этиитинэн кадетский класста бастаан арыллыбыттара. Онно бастакы кадетский классы уһатте сыллаахха мен ылбытым. Бастакыннан бэһис класстар этилэр. Кадетский класс МЧС диэн этилэр. Ол оҕолорум билигин бүтэрэннэр үөрэхтээх, орохторум армия дьаллар бүтэрэн барбыттара. Билигин иккис кылааһым эмиэ МЧС класстара, сэттис класстар. Ол эбэтэр туох атыннаах буолалларый? МЧСтан атын эмиэ баар дуу? МЧСтан атын бу Егор Алексеевич кылааһа Мин кылааһым Росгвардия. Росгвардияны ташафтаабыт. Маннык араартаан биэрэҕит да? Ну, это оннук анал именно ханнык миэнэ, например, МЧС буоллаан эти бэйэбит Хатастааҕы пожарная часть номер 8 кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Арааны ити кырдьаҕастарга да уллуун, туохтарга сигнализация туруора оҕолору сылдьаллар. Детсадтарынан бараннар кыра оҕолорго инструктаж ыыталлар. Оҕолор онно тэҥҥэ баһаанньыктарга сылдьаллар. Туох этэй практикалаах эбит дии, практическайдаах. Олус үчүгэй. Эп ото бу манна бэһис класстан хаҕалаан киирэллэр уонна тохсус класска бүтэрэн бу класстар бүтэрэн таххаллар. Эп туох атыннааҕый атын класстартан? Үөрэхтэрин таһынан өссө кинилэр военный начальная военная подготовка үлүттээхтэр. Ону үөрэтэллэр. Строевой буоллун, огневой буоллун, медицинская подготовка олору бартын ааһаллар. Уонна үөрэнэллэригэр наар формалаах дьэр буолаллар дии. Икки араас форма ылаллар. Бастакы кылааспар формабытын өссө МЧСтар бу республика киэнэ ылан биэрбитэ. Бартын оҕолорго. Бастакы республика үрдүнэн бастакы МЧС кылаас эбит. Онно формабытын бартын кинилэр хааччыйбыттара. Онтон билиҥҥи кылаас буолбут төрөппүттэр күүстэринэн форманы ыллылар. Оччоҕуна уонна сүрүн формаларын таһынан? Оскуолаҕа икки форманы дьаллар. Парадный уонна повседневный диэн. Парадный формалара каждый понедельник. Онно күрэхтэһиигэ баралларыгар парадный формалар обязательно. Оҕолор астына-астына кэтэллэрэ буолуо дии? Бастакы бириэмэ оҕо астына-астына кэтэллэр. Онтон өссө бэрээдэктэр үчүгэй буолла субуотаҕа свободнай таҥас диэн көҥүллэнэр. Ээ, били туохтаан биэрэҕит? Арый хамната түһэн биэрэҕит. Ааха. Кыргыттар бааллар да манна. Бастакы кылааспар үс кыыстаах этим. Билигин кылааспар эмиэ үс кыыстаахпыт. Кыргыттар аҕыйахтар. Талан ылаҕын дуо эбэтэр хайдах оннук кэлэллэр? Бастаан уоһатте сылга арылларбытыгар физподготовка туттаранна киирбиттэрэ. Онтон билигин Талыллан киирэр курдук эбит чоҕуна. Билигин билигин уже төрөппүт начальнай бүтэрэллэригэр төрөппүт баҕатына заявление суруйаллар. Оннук киирэллэр. Оччо эн билигин хас оҕолооххунуй, Егор? Миха билигин сүрбэ биэс оҕолоохпун. Аха, онтон кыыһа? Сэттэ кыыс, 16 уол. Эн элбэхтэр эбитти. Ото Петрга? Мия хүрбэ эттэлэр, үһэ кыыс, онно хүрбэ түөрдэ уол. Дьэ тобу маннык үөрэнэ сылдьаннар оҕолор һылайаннар дуу, сөбүлээбэккэ дуу көһөр түгэннэрэ баар дуу? Оннук эмиэ тухтар бааллар, көһөөччү оҕолор. Уонна кэлэр оҕолор эмиэ бааллара Кэлэр оҕолор эмиэ бааллар оннук же. Баҕалаах оҕолор. Бээллэрин кылаастартан көһөн аха. Хэп отуча бу оҕолор күннээҕи туохтара диэххэ үөрэхтэрин таһынан эрчиллиилэрин наһаа элбэҕин тылаата да. Это начальный военный подготовкаҕа бартын билиэттээхтэр. Онно бэйэлэрин специальностарына пожарное дело миэнэ, например. Дьакытаанах ирдэ билэбит дии. Күрэхтэһии бөҕөлөөхтөр, онно бэлэмнэнии. Билин адьахайдык Зарница 2.0 диэн күрэхтэһии бар. Онно былырыын кылааһым куорат иһинэн бастаабыта. Быйыл Хатаска олох Ханна буолбатах туох буолла үс категория түһэн бастаатылар. Начальник класстарбыт, среднийдэр уонна старшайдарбыт Зарница 2.0. Онно бу ааспыт неделя Горныйга буолбут республикатааҕы күрэххэ улахаппыт улахаттарбыт бастаатылар. Онно июльга Волгоградка барыахтаахтар. Ой, наһаа үчүгэй дии. Хас буолан барыахтаахтар онно? 10 оҕо. 10 оҕоҕо. Эп оннуттан бу маннык күрэхтэр олус элбэхтэр буоллаа дии. Һылга хаста буолалларый? Ол һылга буолна күрэх тиийдэ. Онно бартар кыттан иһэҕит. Бартар кыттабыт. Туох холобура бу халайааччы киһиэхэ бу оҕолору бэлэмнээн таһааран бу күрэххэ кыайдахтарына дьэ туох санаа киирэр эбитий? Егорин оҕолоруҥ эмиэ иһитиһилэннилэр аҕай буотта. Мин оҕолорум кыралар, ол иһин эһиил кыттыахтара. Быйылгы сезоҥҥа а так быйыл начальный класстар бэлэмнээтибит. Онно Зарница 2.0-га куоратка бастаатылар. Бу ый бүтүүтүгэр республика буолар. Эти хас команда иһигэр бастаатылар? Сүрбэ икки куорат оскуолатын быһыгар. Началкаларга Түрбэккэ этэ. Среднейдарга 34 команда, старшайдарга 32 буолаата оскуола. Онтон Петр утан эн хаҕалаабыт киһи ырааттаан олата быйыл хуоттаан көрдөххө тохсус сыла буолбут эбит бу кадетскай класстар арыллан үлэлээбиттэрэ. Аха. Ол онуоха саамай улахан ситиһиигинэн тугу ааҕынаҕын? Онтон хаамы кадетский класстара диэн оҕолорбут оттон мин класспыттан басыы выпускпуттан түөрт оҕо пожарный үөрэҕин бүтэрэннэр билигин сорохторум өссө үрдүк үөрэххэ барбыттара. Биир кыыһым Владивостокка училище Олимпийская резерва бар, боксер кыыс. Ситиһиилээх баатык үөрэнэ аҕайдар, Россия кытта сылдьар. Биир уолум армия сылдьар. Армия баран баран ити долгуйа Илья диэним махтанан эрийбитэ хаамый улахан үөрүү онно Армия тиийбитигэр Петр Андреевич бартын хатыы эппин диэн автоматы аана буоллун, туох буоллун, строевой подготовка буоллун. Онно уже армия барары бэлэмнээх барбыт. Олох чалхай оҕо тиийдэ, соһуйбуттара буолу көрө. Оннук Аха. Наһаа үчүгэй дии уол оҕоҕо маннык бэлэмнээх сылдьара. Тэкэ инники сылларга уол оҕоҕо эрэ буолбакка, кыргыттар даҕаны уолаттартан хаалсыбаттар. Оннук. Онтон дьэ бу Волгоградка барарга дьэ билигин аны бэлэмнэнэн түһүнэҕит буоллаа дии. Билигин онно түһүнэҕит. Аха. Июль ыйга барыттаахпыт Волгоградка. Аха. Бу хаҕа хэрин чиэһин көмүскү. Онно Зарница 2.0 мүтер 19 көрүннээх ыла. Оо. Военный специальноһы бартын ааһыттаахтар. Бартын билэр Онно буолуохтаахтар. холобура туох киирэрэ маннык ааҕын көрүөх хараҕынан тоҕо. Мастыгы күҥҥэ барта индивидуальное состязание диэн. Ол онно связист бар, командир бар, оператор БПЛА икки бар, дрон көтүтэллэр, штурмовиктар бааллар икки, медиктар бааллар иккилэр, тактическай медицина билэр буолуохтаахтар. Онно ону кудуһити индивидуальный көрүҥҥэ кылассаан киирсэллэр. Онтон иккис күҥҥэ отрядное состязание диэн. Онно отрядныйга арааһынай радиационно-химическая, биологическая защита, тактическая медицина, огневая подготовка, тактическая подготовка ини бартаатыы буолтаахтар. Уонна маннаттан оҕолор саастара хастааҕый? Бу ол туохха от ыйыгар күрэхтэһэ бараргытыгар. Это он түттэртэ уһатталырын оҕолор диэн улахан звеноға. Онтон среднийдарга астарта дэй. 12-лэр үстэхтэр. 12 хыллаахтар буолаата. Онтон кыралар. Дьэ манна бартыгар чаҕылхай республика иһигэр саамай бастыҥнар буолан тахсаҥҥыт утук били этэрин курдук республика чэһин көмүскүү бараллар сеп атын киин бу хирдэри кытары күрэхтэһиитэ туох атыннааҕый атыннах туһуннамын Анту Волгоградка быйыл баран дьэ көрүөхпүт хайдах. Онто ити видеоны көрдөххө олох ыарахан оҕус улахан баай военный полигоҥҥа онно атаннара күрэхтэһэллэр. Көрүөхпүт от ыйынгар, оттон от ыйын хаһыс күннэригэр этэй? Середина июня буолар, июля. От ыйын ортотугар дии, ол хаҕана дьэ оттон от үлэтин саҕана хартахпытына биһи олорбуттан ситиһии көтөллөөх кэлиэхтэрэ буоллаҕа дии. Быйыл онно оннук улахан күрэхтэһии эмиэ «Путь воина» диэн буолла. Аха. Бу манна Дохсуҥҥа буолбута. Онно куорат иһэр оҕолорум онно иккис буолбуттара. Онно быйыл эмиэ былырыын манна Россия буолбута «Путь воина» бастакыта Владимировка дүөр. Онно быйыл эмиэ оҕолору июнь ыйга лааҕырга баран отбор ааһа барыттаахтар. Ол сентябрь ыйга буолар күрэхтэһии. Кырдьык элбэх күрэхтэһиилэр. Август ыйга Волгоградка эмиэ сбордарын ааһыттаахтар. Ситиилэр кэлэллэр. Аха. Хэп, онтон дьэ бу нини биһиги кэпсэтээһиммитигэр, кэпсэтэрбитигэр туох чините холобура уратыта диэн оскуола иһигэр сылдьан эрчиллии бу күрэхтэргэ бэлэмнэнии эрэ буолбакка, аны маны таһынан оҕолор лааҕырга бараллар. Это июнь бүтүүтэ. Июнь хаалында үөрэхтэн кэнтэ раза 6 июня индикиттен оҕолорбутун таһартыбыт военно-полевой сбор диэн. Онно телефон айхуохтахханнар биир неделя кэриэтэ сатанар онно дьарыктанабыт. Уолаттары кыргыттары бары тэбистэнгэ. Тэбистэнгэ. Бу бастаан Егор Алексеевичтин хаалааппыт. 2019-та дьэ. 2017-тэн полевойбут хаалыммытан один день в армии диэн өссө бар. Онтукабыт 2019 сылтан хаалааппыт. Оскуола иһинэн биир күнүгэ хоноһотаннар военный специальность тугун бартан начальный военный подготовка ааһаллар. Оскуола иһигэр хоноһотаннар. Оскуола иһигэр хоноһотаннар. Ол сылга биирдэ дуу эбэтэр 23 февраля ана кайют. Аҕа дойдунан көмүскээччилэр күннэригэр. Көмүскээччилэр күннэригэр. Эп онтон дьэ төһө интерес баарый холобура оскуолаҕа биэриэхтэрин иннинэ төрөппүттэри класстар бэйэлэрэ талаллар диэтигитти төһө интерес баарый конкурстаах туһунанна? Бар үчүй киирэллэр класс толору киирэр. Аха. Маннык бэһис класска кэлэр оҕо кыра баҕайы буолбатах да. Кыралар аха. Басыгы Басыга хаамы басыгынан үөрэтэрин строевой подготовката хаалар туох бар. Дисциплина туох барта строевойта хаалар. Ага. Хеп оны кулубура наһаа баҕарар гынан баран били физика таккайбат иноҕо кэлиэн хөп Бағалаах олар киирэллэр аха. Бағалахтар эмиэ дьаһа тэҥҥэ. Тэҥҥэ. Аха. Бу маны оттон биһи буһарар дии буллахпына оҕолорбут бэһис кылааска кэлэн эти полевой сборга, костерга ас астыларын астыырга үөрэтэбит. Аха. Онтон бастаан мартан кырбааһыҥҥа эрэнэр хайыыллар этэ. Онтон алтыс кылаастан уже бэйэлэрэ астаан хаалаллар. Ону маны моркуоптаах, эттээх, иристээх мокорон олох сөбүлээн сииллэр. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, туох дьэн баара буолуо дии, холобура, бэһис кылааһы бүтэрдэ, ол аата кини туох эрэ билиилээх тахсыахтаах. Алтыс кылааһы бүтэ уровень диэбит курдук, һэп, ол оннук баар дуо? Онтон Кылааһы бүтэрэригэр боҕо эбэтэр холобура тохсус кылааска кэлэн баран тугу билэр, тугу сатыыр буолан бүтүөхтээҕий, бүтэриэхтээҕий кылааһы? 11-ке ылытаххаллары олох үчүгэй халдаат тугун хатыыр хатыыр буолаллар. Ааха. Кыһаллар оҕолор. Аа. Маны таһынан бу биһиэхэ военно-спортивный клубтаахпыт. Военно-спортивный клуб 2012 сылтан үлэлиир. Бастаан Эрэл диэн этэ. Ааха. Мокрощупов Алексей Васильевич халалаан хайаан хаҕалаабыта. Кини оннук клубтаах этэ. Онно булар бу ый олунньу ыйга военно-спортивный клуб эрэлнээх диэппит. Онтон бу ый олунньу 5 күнүгэр ааппытын уларытаммыт военно-спортивный клуб «Отвага» диэн ааттанныбыт. Ол военно-спортивный клуб «Отвага» аҕам аатынан ааттаатыбыт. Никифоров Андрей Петрович, кини Афган сэриитин ветерана, хорсунун иһин медаль за отвагулаах, ону онон сиэттэриммит «Отвага» диэн ааттаабыппыт. Клубпутун. Клубпар билин 60 оҕолоохпут. Ой, элбэх эбит. Ити туох баар күрэхтэһиилэргэ сылдьар біз да Nissan кыайбыт оҕолорум бары отвага оҕолоро. Оттон туохпутугар иккис сылбытын оскуола иһинэн спартакиада ыытабыт. Спартакиада по военно-прикладным видам спорта диэн олунньу ыйы полностью 12 көрүҥҥэ оҕолор класс кылааһына киирсэллэр. Онтон талылланнар ити отвага клубка киирэн иһэллэр. Аха, отон холобура табыллан киирэллэригэр бу кадет кадетский класс эрэ оҕолору да эбэтэр Ол атын класстар эмиэ киирин клубка. Ааха. Бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрөн Ааха. кыһаллар спартакиада кыттар оҕолор. Ааха. Дьэ, оттон бу бу маннык дьарык, бу маннык күрэх оҕолорго тугу биэрэрий? Бэлэм буолаллар ба. Опсай улахан эр дьоннор туохтара олохторор диэбит курдук. Улахан барытын хатыыр буолаллар. Ол палаточный военно-полевой сборга сылдьаннар уже элбэҕи билэллэр. Мототторго, балыктыырга, сылытарга. Ол эбэтэр бу оҕолор бу кылааһы уонна оскуоланы бүтэрэн таххалларыгар кинилэр бастакы медицинскэй көмөнү оҥорор кыахтаналлар, ханнык баҕарар түгэҥҥэ ас астыыры сатыыр буолан тахсаллар, ото маһа суох сиргэ тиийдэхтэринэ балаһыанньаттан таххарга үөрэнэллэр. Ити биирэ, иккиһинэн буоллаҕына байыаннай балаһыанньа буоллаҕына кинилэртэн бэлэмнээх оҕолор Бэлэмнээх тахсаллар. оҕолор буоллар. Онно оҕолорбутугар хайын аайы полевой ыытарбытыгар компаһа атыыллар оҕолор. Ханна да тыа тиийдэхтэрэ томмуммат буолаллар. Онно үөрэтэбит компаска. Онно класспар былырыын Алексей Дмитриевич Алексей Дмитриевич кружок ыыта сылдьыбыта. Ол кинилэр күүстээхтик ориентирование көрүҥҥэ кыттыбыттар кылааһым. Онно билигин кылааһым аҕаара үһүс разрядтаахтар. Спортивный разряд по ориентированию. Куоратка среда аайы киирэннэр күрэхтэһиилэргэ кытталлар этэ. Наһаа үчүгэй эбит. Разрядныйлар буоллахтарына оҕолорго хайдары маннык привилегия курдук буоллаа дии. Разрядтарынан кэтэри. Билин иккис разрядпытын эккирэтэһэбит. Оскуолалары бүтэрэллэр эллото бастакы разрядта бардахтар олох чуйба. Аха. Ото оҕолор ортолоругар маннык азарт диэн баар дуо? Баар бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэллэр аа. Аха. Ити коридорбутугар макет автомат утталыгын онно перемена аайы кэлэннэр оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһии оҕолор. Тыы, наһаа молодецтар дии. Эркор школа туруорааллар. Аха. Ото холобура маннык холобура формата суох сылдьаллар дии оҕолорбут онно эһиги көрөн таайаҕыт бу байыаннай бэлэмнээх оҕо уонна бэлэмэ суох оҕо диэн киһи таайар да тугунан таайан көрүөн сөбүй? Оҕолору күрэхтэстиктэринэн киһи көрөн билэр. Аха. Ким Туохха табыгастааҕа араазы биллэллэр. Кыһаллар оҕо араазы биллэр. Мин бу биэриигиттэн элбэхтэ кадетскай оскуолалары кытары үлэлэспиппит Олону манна военный куруһуокка уонна бу маннык оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор бастатан туран дисциплиналаахтар диэн көрөбүн уонна эппит чааскар олох ровно баар буолаллар. Эп, ол мин ити наһаа үчүгэй качество диэһэн билиҥҥи аныгы олоххо. Дьэ, кырдьык, бүтүн ротаны аһатар уолаттар диэх курдук, ол курдук биһи хобордоохпутугар табаппакка улахан оҕус мискэҕэ көһөрдүбүт. Итиннэ өссө туох кутуллара хаалла этэй? Билин ириспит. Аха, ким туох сөбүлүүр приправатын кутар дии. Аха. Тууһу туманы тун харыстаабакка куталлар, ол кэнтэн ирис кутуллар уонна дьэ буһарын күүтэбит. Бу эһиэхэ кадетскай класска киирэр оҕо, оттон олох дисциплинэлээх оҕо 100% бэлэмнээх оҕо кэлбэт буоллаа дии, бэйэҕит иитэн үөрэтэн таһаараҕыт. Оннук аха. Хайдах дисциплинаҕа үөрэтэҕитий? Дисциплината хитбин бэс класстан бары билэр буолбаттар. Биир эмит оҕо буруй оҥордоҕуна, онно бары эппиэттилэр. Один за всех и все за одного диэби курдук. Приседание оҥороллор диэби курдук. Кыра-кыракый тохтор баар буолаллар оннук. Ханна военно-полевой сборга сүүрдөххө сөп. Хитбин физическай тугунан нагрузканан диэби курдук. Буруйдарын боростаан береллер. Онтон дьэ бу оҕолор хаппырыстаан дуу, хайаан дуу мин олох маны кыммаппын эбэтэр мин бу маны хатаабаппын диэн диир түгэнигэр педагог быһыытынан дьэ. Аха, ну диир оҕолор бааллар. Онно биирдии ылан кэпсэтэҕин. Аха. Бин наһаа мөхпөккө хайаҕакка бэйэ-бэйэтин кытта маннык олорон кэпсэтэҕин, уоскутаҕын, хайдаҕын маннык кэпсиигин диэбит курдук. Оччоҕуна эһиги педагог быһыытынан хымнаҕас кыттуу кытаанахтар кыттуу. Араһанай. Ханнара хымнаҕас. Балаһыанньатыттан көрөн да. Ханнара строгая. Ага. Бүтүн республика үрдүнэн биһиэхэ оттон оскуола да элбэх, кадетскай оскуолалар да бааллар улуустарга. Эп онон эһиэхэ бу маннык кадетскай класс арыллан үлэлиэҕиттэн опыт атастаһа, эмиэ курдук кылаас арыйан баҕалаахтар кэлэллэр Аа, ыйыталлар аҕай. Атын оскуолалар маннык хайдаҕа дибикка дейин дьэ. Главное, тон оскуолабыт администрациябыт көмөтө бу. Өйүүр. Өйүүр аха. Айа. Ити полевой сборга эн барабытыгар ословой буккен аспытын кин бартын хаачайа. Ага. Онтон киэһэ киэһэ аҕалар кэлэннэр дьуһуштуоллар. Ээ. Киэһэтин утуйабыт. Э, кытын наһаа үчүгэйбит. Чоҕоно холобура төрөппүт эмиэ манна кытта кыстах. Төрөппүтү кытта тэҥҥэ үлэлээһин. Киэһэ аҕалар кэлэннэр биирдии туора кэпсээн дуу мастер-класстаах дуу кэлэллэр. Оҕолору киэһэҥҥи туохха дьарыгырыллар. Онно отбойдаан баран кинилэр түүнү уһанна оҕолору көрөллөр. Ааха. Ото холобура баар чубатык эппитиҥ дии, холобура миэхэ саамай үчүгэй ситиһии, бастыҥ ситиһии диэн оҕолор бэйэлэрэ махтаналлара. Оннук аха. Аха, онтон дьэ төрөппүттэр төһө тахсалларый? Махтанар. Үчүгэй. Бу бастакы кылааспын кытта өссө тохсус кылааһы бүтэрэллэригэр сплавка диэбиппит. Аха. Лена өрүсүстүн бэйэм катамараннаахпын. Аха. Ол онно оҕобун барытын олордум барыммыт. Ээ, олох биле. Лена өрүсүстүн хонорду похуоттаа кэлбит. Выпускной поход диэбит. Ааха. Онон көрүҥнэрин бэйэҕит көрүҥҥүт эбэн иһэргит буолуо дии. Аха. Хайыннара. Билин бастакы выпустар бу бүтэрэллэр бу бу кыракый билиҥҥи выпустар бу кэлэн полевой сборга хонсоллор. Кэлэн көмөлөһө кэлэллэр. Билин эти полевой сбордарга да ахталлар аай. Онно кэлэннэр хонсоллор, эти кыракый бырааттарын балтыларын кэлэннэр үөрэтэллэр. Онон үчүгэй. Бир ахтааны ыйгаллар сбордары. Наһаа үчүгэй дьэ. Кырдьык эргиччи туһалааҕа дии бу. Онно Хатыспы оскуолата туохпутун сыл аайы туохха дьабыт муҥха буоллун, куйуур буоллун, инник хахабыт обычайдарын традиционнай охоталарыгар булпутун умнубаппыт. Булка чугаһата. Онно чугаһатабыт. Балыктааҕын буоллун, уон ити илим муҥха дии. Муҥхалааһын, куйуур, инниктэргэ сылдьабыт. Аха. Уонна дьэ аҕа күрэҕэр күүстээхтик кыттар буолуохтаахтар. Аҕа күрэҕэр аха. Би 2 тыһыынча быйыл 12 сылбытын Хатаска байанай күрэҕин ыытабыт, ыыттыбыт. Онно түөлбэлэринэн күрэхтэһии буолар. Онно командаҕа биир оҕо киирэр бастакы этапка эстафета сүүрээһиҥҥэ уонна ытыыга диэн. Онно ураты республика көрүнтэ ураты оннук оҕолору эмиэ сыһыарабыт. Байанай күрэх диэн. Ааха. Дьэ, ити эһигитин биһиги учууталлар, педагогтар быһыытынан Егор биһиэхэ буллаҕына физкультура учуутала, Петр буллаҕына уруккута былыргылыы ОБЖ диэн дии, билиҥҥитэ буллаҕына. Физкультура онно основа безопасности и защиты Родины диэн уруккута ОБЖ. Эһиэхэ төбөөҕүтүгэр даҕаны предметкытыгар олох наһаа сөп түбэһэр эбит бу кадет кылааһын илдьэ сылдьарга. Дьэ оттон бэйэҕит оҕолоргутугар киирдэххэ, бу маннык кылааска биэриэ этигит дуу, сылдьаллар дуу? Уолтары биэриэм этэ. Уолаттарбыт. Мин бэйэм түөрт оҕолоохпун. Икки кыыс, икки уол. Онно улахан кыыһым Карина бэйэбэр военно-спортивный клуб Атавага баар. Хаһыс класс? Атавага член. Ахсыс класс. Среднийдарга Замиса быйыл кыттыбыта. Чүй хөбүлээн сылдьар. Онтон уолаттар кыралар диэтин Уолаттарым Дьулуур үс саастаах, Уран икки саастаах, уонна иккис кыыһым Мичийэ. Кини иккис кылаас үөрэнээччитэ. Чөтө бэйэн оҕолоргун эмиэ араһа бу кылааскаларым буолуо. Егор, эмиэ билимнэн сылдьаҕын. Хаһа биир оҕолоохпун. Кыыс 5 саастаах, кини бака десакка сылдьар. Эмиэ спорт спортка чугас. Дьэ ити курдук эһиги бу бэйэҕит хатыыргытын, үөрүйэххитин үөрэххитигэр эмиэ киллэрэҕит оҕо иитиитигэр. Дии ол иһин этэллэрэ учуутал киһи оҕону үөрэтэр, уһуйар киһи уһулуччу дэгиттэр буолуохтаах диэн. Дьэ, Егор, биһиги буллаҕына халааппытын аҕалыахха. Э, бу мана арыйкычыта түһэбин да? Маны полевой сборга сылдьарга бэһис кылааска бэһис эрэ кылааска дьэ кырбыырга үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн дьэ аскын заказты заказты сылдьаан Бэйэлэр олох астына буһараллар костюмга. Үөрэтэн кэбиһэҕит буоллаа дии. Уже бартын билэр буолаллар. Сабар ууну кутан кэбиһэбит уонна тусту түһэбит дии. Бу маннык улаатыннара түһүөххэ, мин ситим булларыахха. Дьэ, бу курдук биһиэхэ Петр ити аһа сотору кэминэн бэлэм буолуоҕа, баара-суоҕа чаас аҥаара даҕаны буола илик. Егор оттон идэҕинэн элбэх күрэхтэргэ кыттарыҥ да буолуо дии? Аха, кыттан иккитин чөлбекке сыллааххаты гендерный класспынан куорат этабыгар бастаабытым лучший классный руководитель диэҥҥэ. Онно республиканский конкурска иккис место буолбутум. Онно только тугунан буолбута, заочно буолбута. Ити ковид саҕана. Через Zoom. Дьэ, бу оскуола эрдэхтэн да, Егор, эн учуутал буолар баҕалаҕытый? Оскуоладан бастаан МЧС-ка үөрэнэрим Онтон дьара көттөр көһөммүн СУФУ-ну бүтэрбитим иккис үөрэҕим. Ол кэнниттэн ити үөрэҕим кэнниттэн араас оскуола үлэлии киирбитим. Уонна дьон оскуолаҕа үлэлииргин сөбүлээтин? Оскуола практиканы дьоммун сөбүлээбитим араас оскуоланы. Уонна билиҥҥээҥҥи ылды. Эһэм туйаҕын хатарабын. Эһэм учуутал этэ. История учуутала этэ. Оттон ол да иһин буолуо дии, наһаа үчүгэй сөптөөх педагог буолан, бу лучший классный руководитель диэҥҥэ хоттоҕум буолар ааһа. Уонна бу манна ордук туох ирдэнэр эбитий уонна эн бу атын күрэххэ кэлэн кыттааччылартан уратын туохха хаатар? Та мин онно үс сыл үлэлээтим дии хаҥанды. Үһүс сылым этэ. Тугунан ылбытым буолуо дии ханыгыный? Та бары табыгар барытыгар бэлэмэтим. Онно та Туох этаптар бааллар этэй? Кылааһым уникальный, араас билэр этим. Гендерный диэн химияха да хуота. Онно арааны үлэм, проегым элбэх этэ. Гендерный диэн түбэһэрин биэриэххэ? Гендерный диэн мин класс барыта уолаттар этэ. Эп онто тини күрэх хасса кыттаҕын? Онто бака билин кытта иликпин. Былыры мен кытта хадьуудум. Аха. Класстан руководитель. Бэс месяц болду. Э, тон республика олла ди. Э, хопаны город этабы. Э, город этабыгар. Э, город күрэҕэ. Кашыталга. Аха. Бу маннык күрэхтэргэ кыттар учууталларга эмиэ биэрэр элбэх буолуохтаах. То опыт бу бастыгытна. Онно аттестациятын ааһарга диэн. Обязательно бар буолтаах профессиональный конкурска кыттааһын. Онно категорияҕа тылларгытыгар Категорияҕа. Ата дьэ саалааппытыгар эн хордах контолорун бартын кырбаан бүтэрдибит. Салааппытыгар онно бу сухарик, кукуруза уонна кыһыл фасоль кутуллар хаалла. Аха. Чокутан бэлэмнээн кээһиэххэ. Ол Петр аһа бэлэм буолар чугаһаата быһылаах. Эп дьэтэн уонна ити бу кадетскай класс тэриллибитэ быйыл 9 сыл буолбут эбит буоллаҕына, бу 9 сыл иһигэр арааһа саҕаланыаҕыттан бу күҥҥэ тэҥнээн көрдөххө, көрүҥэ даҕаны, күрэҕэ даҕаны, иитиитэ даҕаны уларыйан иһэр буолуохтаах, эбэн-хабан иһэр эбиккит. Бу кэпсээҥиттэн иһиттэххэ, дьэ инникитин туох былаан баарый? Былааммыт элбэх, күрэхтэһиилэр элбэхтэр. Россия таһымыгар Канада күрэхтэһиилэрбит. Быйыл пожарка күрэхтэһиитэ кыттабыт пожарно-спасательный спорт диэҥҥэ ити отвагабытынан. Онно ситиһиилээхтик кыттар буоламмыт быйыл биһиэхэ 10 путевка биэрдилэр. Бу маай ыйга уон тэтиэр, үрбэт тэтиэр, июнь үрбэт тэтиэр дылы оҕолор океан лааҕырга барыттаахтар. Наһаа үчүгэй диэн. Бу оҕолор баран сынньанныннар диэн буор босхо бэлэх быһыытынан бэрилиннэ дии. Онтон холобура оҕолору бу маннык кылаастары элбэтэр сорук баар дуо? Онтон параллельга биир кылаас сөп оҥорор. Биһи Хатас оскуолабытыгар түөрт параллельдаахпыт АБВГ. Онно былыр барта кадетскайдар. Это уон этте алта халаат барта кадетский класс арыллан. Юна армиялар бааллар. Росгвардия, МЧС, полиция кылааһа бар. Өссө прокуратура кылааһа арыллаара дьар. Онно кудук военный силовой структура этилэр да класстар арыллыаттаахтар. Дьэ, күндү көрөөччүлэр биһиги чаас аҥаарын иһигэр кырдьык даҕаны бу эр киһилии тотоойу, бэт боростой аспытын буһара оҕустубут. Ол курдук баарын эпиппит курдук бу маннык кухняҕа эрэ, дьиэҕэ эрэ буолбакка, ойуурга, булка-алкаһы дьон эмиэ буһарыахха сөп астары бүгүн астаан көрдөрдүбүт. Дьэ, уолаттар бүгүн биһиэхэ бу ыҥырыбытын ылынан кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанабын, эһиэхэ ситиһиилэри эрэ баҕарабын. Бу кырдьык даҕаны бу билиҥҥи дьахааннаах олоххо уол да буоллун, кыыс да буоллун оҕолору иитэргэ бэрт уустук оҕус кэм буолла. Онуоха эһиги бу суолларын, иистэрин ыйан-кэрдэн, оҕо талаанын таһааран үлэлииргитигэр махтанабын уонна эһиэхэ сүтүгү истиилэри баҕарабын. Онуттан биһиэхэ кэлбит ыалдьыттар түгэнинэн туһанан көрөөччүлэрбитигэр бэйэлэрин санааларын этэр үгэстээхтэр. Пожалуйста, Петр. Убаастабыллаах төрөппүттэр, онтон билиҥҥи бириэмэннэн оҕолору, уолаттары особенно олох үчүгэйдик иитиэххэ наада, олох күүстээхтик иитиэххэ наада. Ити военнай көрүҥнэргэ кытыннарын, билин ынырык элбэх күрэхтэһии буолар, военнай буоллун, баһаарынай күрэхтэһиилэр буоллуннар. Иннэ уол ынырыктык сайдар, армия да бардаҕына олох барыта сатыыр буолан тиийиэҕэ. Онно маннык кадетскай класстар бааллара олох үчүгэй, оҕолору сайыннарар. Төрөппүттэрбэр, оҕолорум төрөппүттэригэр өйүүргүт иһин махтал. Оскуолам администрациятыгар, коллегаларбар, оҕолорбор. Онно самый главный биһи поддержкабыт дьиэ кэргэммит. Дьиэ кэргэммитигэр махтал. Барыта үчүгэй. Аха, олус үчүгэй. Дьэ, ону Егор эдэр педагог буоллаҕын дии. Спортсмен киһи быһыытынан спорт миигин уларыппыта диэхпин баарым. Спорт миигин бу үөрэх үлэбин талларбыта. Физкультура учууталынан үлэлиибин билигин. Уонна бу кэлэр көлүөнэҕэ спордунан дьарыктанан диэн баҕарабын. Чөл олоҕу тутуһун, төрөппүттэр оҕолоргутун дьарыкка, спортка биэрин диэн этиэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Дьэ уонна биһиги саамай күүтүүлээх түгэммит кэллэ. Хас биирдии ыалдьыттарбыт даҕаны биһиги бу манна баар студияҕа баар үлэһиттэр даҕаны дьэ аспытын амсайабыт. Дьэрэ, ол курдук дьаһаҕалыкка хайдах хатаммыт эбит да. Морсе. Салааппыт аата ким этэй? Салааппыт аата греческий салат диэн. Ага. Бол. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, мин эмиэ бүгүн бу миэхэ кэлэн ыалдьыттыы турар учууталлары кытары сөбүлэһэн, сүбэлэһэн тураммын, эһиэхэ эмиэ чэгиэн доруобуйаны, спорду сөбүлээн диэммин ыҥырабын уонна оттон төрөппүттэр оҕолорбут тустарыгар чэгиэн буолалларын туһугар кыһаллыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Уонна Минньигэстик аһаан!